Kevangji niphai hini arni PGR VGR aputhak Karbi Arani mate Rat Ameipi along APHLC spokesperson Angtong Ingti dun pen song aphan kethakji dokok pulote Angtong Ingti si adai en nangji, Sersing Bey. Mo APHLC aparty jongsi phukdak, APHLC kachesong jongsi ingtonkok, akatikuk dokoklo pote alangli ta isi adai abang inghor nangkokji lake. Lake Angtong Ingti Kathar ke hai non live kevang ateng pulote athe president pen ningjelo. Lake itum aman pivek nangji lapen alangli matha mek-et, kachini mek-et alangli kaningjelo. APHLC ameiphu J.I. Kathar kaningje ke asontin ta ahok alam saide lapen alam ta chekok-et titi. Lasi kevangji niphai hini arni Karbi tangte Karbi mate Karbi Arani pu ameipi along jongsi Angtong Ingti Kathar dundet lapen mo APHLC asong aphan kepaphuk a-BDC nangklang rong pulote Angtong Ingti Kathar si adai che-en nangji pusi APHLC Youth Wings ameiphu Sersing Bey pherangke amei pen ningjepon. PGR VGR kachesong atum ke APHLC aphan kethakji aphansi kabor-i mate latum song kimi amahang kapathekji aphansi arlo arlo bidi kanglin pen asai keklemlok pura arbokpon. Itum isi a-source pen kelong ateng, kachinam ateng pulote, isi akimi regional party paklangdetji pusi alanglitum mathadam, alangliphan. Lalo pulote ultimately APHLC aphan mane regional party a-force abang ke-divide ji, kepakujumji aphansi lake klemrong pu mati. Anke itum rat atum ningkan nerkep anang chesonglo, choche junje itum kadokave hem recho es itum keklem ti ho. Halabangso party. Emethang adet longri cherai nang pusi keklem binong lo support. Kadokave chini. Ante kopi apotlo. Ahok pen halabangso party, APHLC party vang, alangli dak vang pen itum la klemrap pet henone mati. Ahokpet pulote alangli chini pame. Ta alangli labang klemkle si alangli belek atovar si kejaponji rap pame si, angdeng hedi mane kebikokji aphan mane lasonsi nelitum kachechardam. Lasi lason abang ke alangli klem nangne pusi neli alangliphan chiningri nangli. Nangtum channel hoi pen. Lasi? Lapen latum BJP pen arlo arlo kacherap do puta akoi pipo. Lo je lake, kopine BJP ni isi ajorito dopo angthek ke lat isi angtheklo. Angthek ko-an nangpi nanglang rat aphan. Ko-an angthek pi nanglang. Lam. Athe kedamtang arni PGR VGR kachesong ahut CEM ahem mechodet aphi CEM Tuliram Ronghang APHLC asong aphansi akoi nang-arvaklo. Seta PGR VGR kachesong atum lamthe isi ta CEM aphan lamklar kipi, lamvoi kipi ave puta Bey asangho ningje. Hem mechodetlo, CEM hem ta mechodetlo, muhi apran namlo, CEM Tuliram Ronghang APHLC party masa akoi pithiplo, seta laso akoi pithip alam kadokave rat det chini-et aphi seta, Litsong Rongphar akehai lamthe seta CEM Tuliram Ronghang aphan akevoi ave, lamklar kipi ave. Hala dak pen apotsi nelitum ke chini. Non kevangji MLA election ke India Alliance do apot malomso election apor aphansi pajirpo chotji. Bangkethom ticket alam ke ahoklo puta jaithu. Alliance dui dode alam ke Central Committee pen klardak alamthe non avelang seta chingki chethan bom abang ke dolo. La mo apor lote Karbi Anglong arat chinipo. Hala abang ke neli ningjedam o-elo lake central subject lo lake. Angsong central subject lo. Lapen APHLC lo, Congress lo, Congress lo, APHLC lo pu abang ke. Lake manghudam nangnelo. Alliance lo pulote lake koson lake pu lake isi a-partnership aphan chot. Dei, isi a-partnership klemdam ra pen na. Indeng an, mane partnership pu lake nang akam keklem ketanglo pulote. Lake kachekak lo mati di. Di saram neli jirpo intum. Kopine thengpi akam punon ba, kosonlo pi ho, business vo chior akam punon, ba kopine phak ok chior akam punon, ok chior akam punon. Di, itum ajan akam tame itum klem nangkotok pu. Ante banghini chirunpo. Canvas ni ke pharo isi ba phokep phokep chirunlo. Itum klemlo. Alap dolo te itum chethakpo, alap avelo te itum chekak pon pusta. Alap le do pusi itum ekai dingpi amo si hem si dora peji lo pu kali mati di. Lasi la alliance abang ke lake kadokave chinilo lake. Isi atalo kekap rapet, iri chor rapet pen kekap rapetji aphan. Amut pelam nang ke lalo, BJP sorkar heno, laso sorkar kedo pen apotsi, Pini Karbi atum lapu-an akesung chetong nang. Pini Karbi atum apran kedam nang. Hemprek kelongle ta laso. Ai hoi joni. Laso pen apotsi hedi. Oh, hem kelanglo. Congress pu kali nang ke lake. Lake, lai India Alliance hedi. Laso alam pen apot mati lake. Lasi lake mo apor te itum chinipo. Ajat non niphai hini arni Karbi Arani Rat Ameipi along jongsi Angtong Ingti Kathar dundet pen PGR VGR kachesong alamthe ningjedundet pulote APHLC spokesperson Angtong Ingti Kathar aphan APHLC asong pen alangliphan arpu pen pasumtukji ma lake mo social media alongsi.